Ngom, ngom oyac oko, ngom oyac oko, odong nywal keken. Ma enini cito bot Mark Anthony Obonyo, man lacung acel me Gulu City Mayor, Rwed Golden Events ma tiyo i Nuflip. Now, timiwu me lawic latela ma bino i opic pa lwak en aye cito ka ma acung iye eni-ni, ka ma acung iye eni-ni, ma eni-ni aye wang baundri ma mega wan ki mak Anthony Obonyo. Kiwaco ni charity begin from home. Dong ka in pe iromo woro omegini, pe iromo lworo dano ma gang, tyen lokke ni in pe iromo telo opic pa lwak mo keken. Dok wa gang bene, kobedo ca ni telo gang tye ka loyi-o mak wek awacci, telo gang tye ka loni-o lumegini ye ca weng ne icokke kwedgi ni kuro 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 gin aye gibedo ka ngwiro lok i iti calo radio ci iyang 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 gidugo gang lumegini ni pe ginyomme ya eh pe gigere langa wai pe gigere hmm? Atye mit bur tutwal ni in mak ki lumegini macalo doragi wun aye wutuc ka puto yen ma mega ma tye i wang boundary ma liners kede yen mukene ma tye medicinals iputo woko ci itye ka waco ni imito cito i opic pa lwak ipyelo dong i atabo dong ipyele i atabo omegine calo dora giwinyo manok anok ni kek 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 kitgi rac ma ka in icomo i kom lutino anyira. Pa anywar lugere-ni aye ni obed mere dako-ni to ki cwercwiny, to ki preca, joni pe nyomme. Bito ki cwercwiny, ingwiro lwak i wii wanga ki to. Lakudi lonyo alaka-ni pe omyero opil wiwu. Wun pud wupwonyo rac wic apwonya. Ento wek aniangi ni jo okene tye ma wigi rac access. Jo mukene tye ma wigi rac access. Wek awacci, ci tye pwonyo onyono ka marac. Abipito yen adwoko i wange. Ngat mo obino yang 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 ni ibino iputi. Komwu gumo putona peke. Ka nongo abed tye. Onongo pe oniang gin mo, ma pe omyero abwoli, pe atye ka bwolowu. Wan pe wamito tim me bwomi, we shall expose you people out. Mak myero igwok wii marac, gwok wii en wii obuc wacci ni wi meni ki wuru ma tye i bur-ni gwok wii pe romo gwoko gang. Pe tyen lokke ni ka gang weni dong obedo gang me pa ajwaki nyo ajwaka cene wuni cene mo a ki i lonyo me tyet ma kibedo ka tyeto atyeta ma ajwakane bene lakwena bino oketo tere oweko gubedo calo ineno oringo gang aringa lyel tye ni rat gang pe oye bedo ka dong otek pingo pe odwogo obed gang oringo gang olyel tye ni rat gang wungeyo tyen lokke twon ot tye ma kipungo doge apunga pe oromo bedo ot myero dano luroke obin obedi oringo ngo ki gang wungeyo tyen lokke mak gwok wii I'm coming for you good enough I'm also there in the race dong butwak pat wek awacci tamo ni ka dong itye ki cente omyero inyon ka weng pe eno keken in icito inyono kom ngati mo keken icito wa bot min poc Mike cito ka puru wa poto gwanane apura ki twakta odonyo wa idyere ni komwu tek wutye ki cente Lubanga bipwodiwu marac Lubanga bipwodiwu marac wek awec imak ka pe obino kwayo kica tye ka poyo wii ni ngom oyac woko odong ki nywal. In ka onongo itye ki lok mo, pingo pe ibin bota? Wabed wanywake. Ka longo inongo ni gin mo tye marac, pingo pe io bota? Kit onongo iwaco ni imito o bota-ni, ngo ma dong oweko ibino ka puto jami ki i wang gin-na? An kit ibino iwaco ni gin moni okato kuman, an abiwacci ni jal we, kun abe pe okato-ni. Cok odonyo i ngom-mi wa con, ento pe amito jami macon. Ento man wa lak kwer acel, kono ya wa yen bene opito wa i dye pota. Pud tye ka yelo wi dano. An kadi bin ba, iwaco ni myero ka mondo amiyi ajal, kwany gin eni-ni dok kumono wek pe okel telle. Ngom camo dano, awaco eni ki wurugi mondo pud kwo. In ka ilaro ngom, ngom cami. Awaci eno, big part di bonzo is majesty of Gulu, one love.